որ հասնին կեդրոնական կամուրջը։ դառնանք, բաբա, ետ դառնանք։ Thank you. Bless you guys. Thank you very much. God bless you and your family. Thank you. It's been 5 years, actually, that we haven't passed by this location. Երկու, երեք, չորս։ Those are visible tattoos. Գործածուած ալ կ'ըլլայ։ ներս։ Կ'ուզեմ ներս գալ։ Երկու, երեք, չորս։ Առաջին lane-ի մէջ։ Okay, okay, okay. One lane, one lane. Կամաց, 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 կամաց։ Gradually, gradually, one lane. Gradually, one lane. One lane, one lane, one lane պէտք է։ Կամաց, կամաց, մէկ lane պէտք է ըլլայ, ոստիկանները կ'ըսեն։ Ոստիկանները ըսին, մէկ lane։ Կամաց, կամաց, մէկ lane, որով traffic։ Yeah, կամաց, կամաց։ Կամաց, կամաց։ Կամաց, կամաց, մէկ lane։ Մէկ lane, մէկ lane, մէկ lane-ի վրայ կը քալենք։ Մէկ lane-ի վրայ կը քալենք։ Մէկ lane-ի վրայ կը քալենք։ Yeah. Մէկ lane-ի վրայ կը Յա, Սիլվանան զանգել։ Մէկ գիծ, մէկ գիծ։ Մէկ գիծ պէտք է ընենք, բայց առջեւէն պէտք է կտրեն։ Yeah. Let them know. Սկաուտերը, յա, որ մէկը ցախ։ We're trying to, yeah, YouTube Live. YouTube եւ Facebook. Այո, այո։ Միայն աջ կողմը, աջ կողմէն պէտք է քալեն։ Միայն աջ lane-ը։ Աւելի աջ ճերմակ։ Three. Three. One, two, three from the church. Check. So maybe this means Okay. Facebook, yes, YouTube. Այո։ Դուք ալ կողմերը։ Սրբոց։ Ամէն։ Աստուածորդին երկար ճանապարհորդութիւն կատարեց 33 տարիներու, ծնունդէն մինչեւ Գողգոթա, մատնութիւն, ձերբակալութիւն, խաչելութիւն եւ ահաւասիկ այսօր կ'աւարտի իր երկրաւոր կեանքը։ Յովսէփ Արիմաթացին Պիղատոսէն կը խնդրէ խաչէն վար առնել եւ նոր գերեզմանի մէջ տեղադրել։ Մենք այսօր խորհրդանշական կերպով, ինչպէս ամէն տարի խորհրդանշական կերպով թաղման արարողութիւնը կը կատարենք, անմահին կենդանութիւն տուողին, կեանք բաշխողին, սէր տարածողին, ան, որ սկիզբն է եւ վախճանը։ Աստուած սկիզբ դրաւ, երկինքն ու երկիրը ստեղծեց եւ գործութեանց պսակը համարեց։ Իշխանութիւն տուաւ իշխելու այդ բոլորին վրայ։ Մարդուն տուաւ դրախտային կեանք, բայց մարդը մերժեց դրախտային կեանքը։ Մարդուն տուաւ աւետման երկիրը, մարդը դարձեալ մերժեց։ Մարգարէներ եկան որպէս պատգամաբերներ Աստուծոյ, որպէսզի մարդուն Աստուծոյ պատգամը փոխանցեն, ուղղութիւն տան, որպէսզի մարդը ինքզինք վերագտնէ, իր աստուածային պատկերը իր մէջ վերահաստատէ, բայց մարդը մերժեց եւ երբեմն սպաննեց մարգարէները։ Այս անգամ Աստուած ինք խոնարհեցաւ, ձեռք երկարեց, փրկութեան ձեռք երկարեց մարդուն։ Մարդուն ըսելու համար, որ քու ճամբադ սխալ է, քու կեանքի ձեւդ սխալ է, քու մեղքերդ շատ են, մեղքի մէջ ընկղմած ես, պէտք է վեր կանգնիս, ահաւասիկ եկած եմ ձեռք տալու, վեր կաց, արթուն եղիր, զգօն եղիր, չարէն հեռանալու, չարութենէն հեռանալու, չարը միշտ եւ ապականութիւնն ու անօրէնութիւնը հեռացնելու։ Ես ահաւասիկ քու սիրոյդ, եւ որովհետեւ քեզ սիրեցի, եկայ աշխարհ, եւ քու սիրոյդ պատրաստ եմ ամէն ինչի։ Պատրաստ եմ նոյնիսկ իմ կեանքը տալու, իմ անձը նուիրելու, իմ անձը պատարագելու եւ զոհագործելու, իմ արիւնը թափելու, այս դիմաց անարդարութեամբ մօտեցաւ, մահապարտ հռչակեց Տիրոջ։ Ի՞նչ չըրաւ Տէրը մարդուն համար, ինծի եւ քեզի համար, մարդկութեան համար, ասկէ աւելի ի՞նչ պիտի ընէր։ Իր ծնունդէն մինչեւ գերեզման 33 տարիներու ընթացքին իր ամէն ինչը տուաւ, իր խօսքով, իր բժշկութեամբ, իր հրաշքներով, եւ ահաւասիկ իր մատնութեամբ, չարչարանքներով, տագնապներով ու տառապանքներով ու մանաւանդ իր խաչելութեամբ, եւ ապա գերեզման իջաւ, որպէս մահապարտ, կոյս գերեզմանի մէջ իջաւ կուսածինէն ծնածը, մարդը կատարեալ, բայց նաեւ Աստուածը կատարեալ։ իր ծնունդով սկսաւ, բայց գերեզմանով չվերջացաւ։ Գերեզմանով նոր կեանքի սկիզբ դրաւ։ Գերեզմանը այսօր, Քրիստոսի գերեզմանը այսօր սովորական գերեզման չէ, այլ խորհրդանշական գերեզման մըն է, գերեզման մը, որ միայն կեանք կը բուրէ, անմահութեան ճամբորդ կը դարձնէ, գերեզման մը, որ միայն ու միայն Աստուածորդին իջաւ, դժոխքի դռները խորտակեց, որպէսզի մեր մեղքերն ամբողջ այս գերեզմանին մէջ թաղէ, մեր տագնապները, մեր դժուարութիւնները, մեր նեղութիւնները, մեր հիւանդութիւնները ամբողջովին գերեզմանէ, որպէսզի նոր մարդու սկիզբ դնէ։ Հակառակ անոր, որ մարդը Քրիստոսի ամբողջական նուիրումին բարիքներուն դիմաց ի՞նչ ըրաւ, երբ Աստուած Որդին ամէն ինչ տուաւ մեզի համար, բայց մարդը աստուածաչարչար դարձաւ, փշէ պսակ դրաւ գլխուն, ապտակեց, ծաղրեց, հայհոյեց։ Լեւի ջուր, քացախ տուաւ, ձեռքերն ու ոտքերը գամեց, կռնակին մտրակ իջեցուց։ Այս բոլորը մարդը ըրաւ Աստուծոյ նկատմամբ։ Աստուած ի՞նչ ըրած էր մարդուն, եթէ ոչ միայն կեանք, բարիք, դրախտային կեանք, ուղղութիւն եւ ճշմարիտ ճանապարհ ցոյց տալ։ Ո՞ր ծնողքը իր զաւկի համար ամէն ինչ չ'ըներ։ Ծնողներ տարիներու ընթացքին երկար ճամբայ կը կտրեն, որպէսզի իրենց զաւակներուն դաստիարակութիւն տան, կը տքնին, քրտինք կը թափեն, որպէսզի իրենց զաւակները յաջողութեամբ մեծնան, լաւ դպրոց երթան, լաւ գործ ունենան, ընտանիք կազմեն։ Այս բոլորը որպէս ներդրում ծնողներ կը կատարեն իրենց զաւակներուն համար։ Անոր դիմաց այս բոլորը, երբ ծնողներ կու տան իրենց զաւակներուն համար, ի՞նչ կը սպասեն փոխարէնը, փոխհատուցում նիւթական։ Ոչ, ծնողներ կը սպասեն միայն ու միայն, որ իրենց զաւակները օրինակելի կեանք ապրին։ Այս է մօտեցումը նաեւ Աստուծոյ, մեր ամէն տեսակ չարիքի դիմաց սէր տեսանք, նուիրում, պատարագում, զոհագործում, իր կեանքը փրկագին որպէս տուաւ։ Մէկ խօսքով, մենք երկար ճամբայ կտրեցինք։ Մեծ պահոց այս ամբողջ շրջանին, հանգրուան առ հանգրուան, հասանք մինչեւ Աւագ շաբաթ, եւ Աւագ շաբաթը այս ամէն օր աղօթական կեանքով, շարականներով, մեր մասնակցութեամբ, մենք մասնակից դառնանք Քրիստոսի մատնութեան, չարչարանքներուն։ Եթէ Քրիստոս գերեզմանէն դուրս չգար, յարութիւն չառնէր, մեզի նոր կեանք չտար, ամէն ինչ այս գերեզմանին մէջ արդէն ինչ վերջ կը գտնէր։ Բայց այդպէս չեղաւ։ Գերեզմանը յոյսը, լոյսը, խոստումը տուաւ մեր իսկ յարութեան։ Մէկ խօսքով, մենք ինչ կու տանք, ինչ պէտք է տանք, ինչ կրնանք տալ Քրիստոսի, եթէ ոչ, ինչպէս այսօր եկանք այս գերեզմանին առջեւ երկրպագելու, եկանք այս գերեզմանին վրայ ծաղիկ դնելու, մեր յուզմունքը, մեր ցաւը յայտնելու, մեր յարգանքը մատուցելու, բայց մանաւանդ, երբ քիչ ետք այս գերեզմանին տակէն կ'անցնիք, այս գերեզմանի տակը ձգեցէք ձեր բոլոր դժուարութիւնները, ձեր տագնապները, ձեր նեղութիւնները, ձեր հիւանդութիւնները եւ մեր բոլոր սխալներն ու մեղքերը այս գերեզմանի մէջ թող թաղուին եւ մենք նոր մարդ դառնանք, մեր սիրտը տանք Քրիստոսի, որպէսզի նորոգէ, նորոգուած սրտով, մաքրուած հոգիով մենք կարենանք պատրաստուած այսպէս հրաշափառ յաղթական յարութիւնը դիմաւորել, որ միայն ու միայն կեանք կը բուրէ, անմահութեան ճամբորդ դարձնէ մեզի։ Այս օրերուն յատկապէս, ինչպէս անցեալին, մեր ժողովուրդը դժուարութիւններէ անցաւ, մեր ժողովուրդը նեղութիւններէ եւ տագնապներէ անցաւ ու կ'անցնի տակաւին։ Երբեմն անհատապէս, երբեմն ընտանիք որպէս, երբեմն հաւաքաբար, ազգովին մենք դժուարութիւններէ կ'անցնինք, ինչպէս անցեալին։ Մեր պատմութեան էջերը դարձուցէք, կը տեսնէք, մենք ունեցած ենք հայութեան նաեւ ճանապարհէն քայլողներ, ունեցած ենք դժուարութիւններ եւ կրնանք ունենալ դժուարութիւններ, բայց Քրիստոս կու գայ ըսելու, որ դուք առանձին չէք, ես ձեզի հետ եմ, ձեզի հետ եմ մինչեւ վերջ, սկիզբէն մինչեւ վերջ, ձեր տագնապներու ատեն ձեզի հետ եմ, ձեր նեղութիւններու ատեն ձեզի հետ եմ, ձեր յաջողութիւններու ժամանակ ձեզի հետ եմ։ Միայն ու միայն դուք մի խռովիք, մի վախնաք, միայն ու միայն հաւատացէք, այն ատեն ինծի հաւատարիմ ճշմարիտ հետեւորդները կը դառնաք։ Այս է պատգամը այսօրուայ խորհուրդին։ Այո, մենք, որպէս հաւատացեալներ, այսօր եկած ենք մեր տուրքը մատուցելու։ Քրիստոս Աստուած ամէն ինչ տուաւ մեզի համար, այսօր մենք եւս նուազագոյնը կու տանք։ Բայց ես իրապէս կը գնահատեմ առաջին հերթին, թոյլ տուէք գնահատեմ այս եկեղեցւոյ հովիւները, հոգաբարձութիւնը, սարկաւագները, դպրաց դասը, փոքրերը, մեծերը, երգչախումբերը, դպրաց դասերը, տիկնանց միութիւնը, կամաւորները, որոնք ամբողջ այս Մեծ Պահոց շրջանին եւ յատկապէս այս վերջին շաբաթը ամէն օր, ցերեկ ու գիշեր իրենց տունը համարեցին այս տունը աղօթքի եւ պայծառացուցին այս եկեղեցին իրենց արարողութիւններով, շարականներով, երգեցողութեամբ մեր ժողովուրդին հոգեւոր սնունդ բաշխելու։ Կամաւորներ, այո, աւելի քան 150 կամաւորներ աշխատեցան ամէն օր ու կ'աշխատին, ահաւասիկ կը տեսնէք, կը գնահատեմ, ապրիք, Աստուած զօրացնէ ձեզ եւ այսպէս շարունակեցէք ծառայել մեր եկեղեցւոյ եւ մեր եկեղեցւոյ ճամբով մեր սիրեցեալ ժողովուրդին։ Այսօր նաեւ ինչպէս չգնահատեմ, տեսնելով մեր երիտասարդները, քեմական, հոմետմենական, փողերախումբ, բոլոր անոնք կամաւորներ, որոնք այսօր քալեցին մեզի հետ, գերեզմանը շալկեցին, հսկեցին այս ճանապարհին, ցուրտին եւ բուքին, բայց Քրիստոսի սիրով զօրացան, Աստուած կը զօրացնէ, կը պահպանէ մեր երիտասարդները, եթէ այսպէս Քրիստոսի ճշմարիտ հետեւորդներ քալեն։ Եւ վերջապէս կը գնահատեմ մեր ժողովուրդի զաւակները, տարեցները, կանայք, երեխաներ, պատանիներ եւ մանաւանդ երիտասարդներ, ընտանիքներ, բոլորը, որ միշտ կու գաք եկեղեցի եւ ձեր մասնակցութեամբ, ձեր ներկայութեամբ այս եկեղեցին կը զօրացնէք, դուք կը զօրանաք, մենք կը զօրանանք միասնաբար, կը զօրացնենք հայ եկեղեցին, եկեղեցին շէնքը բառը չէ, եկեղեցին դուք էք, մենք ենք, նոյն հաւատք ունեցող, այդ նոյն հաւատքը դրսեւորող մեր ժողովուրդի զաւակները, Աստուած օրհնէ ձեզ, Աստուած գնահատէ ձեր նաեւ աշխատանքները։ Եկէք այս գիտակցութեամբ մօտենանք, երկրպագենք եւ մեր մեղքերը ձգենք այստեղ, Քրիստոսի հետ թաղուի այս մեղքերը, եւ մենք շարունակենք ըսելով. «Փառք սուրբ պատմութեանդ, ալէլուիա, փառք սուրբ խաչելութեանդ, ալէլուիա, փառք սուրբ թաղմանդ, ալէլուիա, ալէլուիա, ալէլուիա»։ սակայն զոր հրեշտակաց, զի դու միամն ի զանմահութիւն բնակեալ բիւրսման մատոյց, եւ մէկ հողէն արարած խոնարհեալ երկրի եւ սրբականէն, զսուրբ եւ զհրաշալի եւ զյաղթող, զթաղումն քո սրբոց եւ փառաւորեմ, եւ քեզ երկնային զօրս մատուցանեմ, զօրհնութիւն եւ զփառս Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Եւ եւս խաղաղութեան զհրաչէ Սուրբ Եկեղեցւոյ եւ ողորմեա։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Պահպանիչ եւ լուսաւորացեալ Քրիստոս Աստուած մեր պահեա, պահպանեա եւ օրհնեա զազգս զեկեղեցիս Հայաստանեայց եւ զհամարեալ հաւատացեալ ժողովուրդս քո օրհնեալ սուրբ եւ պատուական խաչիդ քովի խաղաղութեան։ Փրկեա յերեւելի եւ յաներեւոյթ թշնամւոյն, արժանաւորեա գոհութեամբ փառաւորել զքեզ ընդ քո եւ ընդ սրբոյ Հոգւոյդ այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն, օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, ամէն։ Զի քո է արքայութիւնն եւ զօրութիւնն եւ փառքն յաւիտեանս ամէն։ Օրհնեալ եւ շնորհացու քո Հոգւոյն, երկնային խաղաղութեամբ եւ Տէր Յիսուս եկեցի ընդ ձեզ, ընդ ամենեսեանդ։ Ամէն։ Սիրելի հաւատացեալներ, այժմ պիտի խնդրեմ մէկական նստեցէք։ Արարողութիւնը խօսելը կը վերջանայ, սակայն բոլորդ ալ առիթ պիտի ունենաք, որպէսզի տակաւին տարին անցնի։ Պիտի խնդրեմ ամենահամեստ ձեւով, որ ուղղութիւնը հետեւիք, անոնք, որոնք այսպիսի նարնջագոյն շապիկներ հագուած են, ձեզի պիտի ուղղեն նաեւ, պիտի խնդրեմ, որ սարկաւագներուն ուղղութիւնները հետեւիք, որպէսզի ամենասահուն ձեւով այս ծանօթին տակաւին տակէն անցնին եւ ապա ուղղուին դէպի Հայ կեդրոն, որպէսզի հոգաբարձութեան, հոգեւոր հովիւներուն եւ հոգաբարձութեան կողմէ պզտիկ զատկուայ պատրաստուած կարճատակներ ստանան։ Ուրեմն հետեւեալ կարգով անոնք, որոնք ոտքի կեցած են, պիտի նախ տակաւին տակէն անցնին այս կողմէն, եւ անոնք, որոնք այժմ նստած են, պիտի խնդրեմ նստած կենաք, որովհետեւ արդէն նստած էք, ձեր տեղերը հանգիստ են, կրնաք քիչ մը եւս սպասել եւ սարկաւագներուն երգեցողութեան հետեւիլ աղօթքով։ Իսկ անոնք, որոնք ոտքի կեցած են, խնդրեմ, պիտի ուղղուիք եւ անցնիք տակաւին տակէն եւ այս կողմէն դէպի Հայ կեդրոն պիտի ուղղուիք, ուր հոնկէ պիտի ստանաք սա այսպէս կարկանդակ եւ պզտիկ հագուկներ պատրաստուած տիկնաց միութեանց կողմէ, եւ ապա կրնաք դէպի տուն ուղղուիլ։ Պիտի խնդրեմ նաեւ, որ երբ որ տակաւին տակէն անցնիք, ամէն մարդ մէկ հատ ծաղիկ ստանան, որպէսզի բաւարար ըլլան, մօտաւորապէս մեզի հետ այսօր 1500 հոգի, բոլորին պէտք է այս ծաղիկները, տակաւի վրայի ծաղիկները բաւարար ըլլան։ Հաճեցէք չվիճաբանիլ սարկաւագներուն հետ, մէկ ծաղիկով բաւարարուեցէք, ապա դէպի տուն ուղղուեցէք, շնորհակալութիւն բոլորիդ եւ ձեր ուխտը կատարեալ ըլլայ։ Ահաւասիկ կրնաք բացումը կատարել, նախ դպրաց բարձր տակէն անցնի, ապա այդ կողմի Ոտքի կեցողները։ Նվագես։ Այս ծաղիկները որ ստանաք, նպատակը տուն տանելն է եւ ոչ թէ զարդ ըլլալ, այլ քաշեցէք եւ այդ վարդի ջուրով ձեր երեսը լուացէք եւ Քրիստոսի յարութեամբ մաքրուեցէք։ Խնդրեմ դարձեալ մէկ հատ յիշեցում մը։ Ծաղիկները որ կան, ձեզի վարդ տուէք, մեխակ տուէք, առէք ձեր առածը եւս այսպէս։ Քաշեցէք եւ այդ վարդի ջուրով ձեր երեսը լուացէք եւ աղօթքով ընդունէք այդ բոլորը։ Շնորհակալութիւն։ Was it Becky's? From back here. Ձայնը լաւ կու գայ։ Yes.